ond gwanaeth goliau Kilmarnock. Yn golygu mae nhw oedd yn drydydd. A le mae hon yn mynd drwy'r cefn eto, hanner cyfle, hanner ergyd gan Dominic Thomas. Gwrs sy'n gwybod yn iawn ble mae'r gol ar fenthyg tymor diwethaf Dumbarton. Ond 4 gol ar 10 iddo fe iddyn nhw. A ni sôn am y gemau cyfeillgar yna, di sgôr ebyn Aberdeen. Aberdeen yn bedwerydd yn uwch Cynghrair yr Alban. Just rhybydd bach i chi. Gemau cyfeillgar Connah, haf yma. 2 gêm, nhw'n wedi sgorio 1 gol, ond nhw'n wedi ildio yr un. Felly, pidwch dysgwyl gledd o goliau. Fydd Connah wrth i bodd os na fydden nhw'n ildio heno. Mike Wild sy'n edrych am y gol bwysig Broadfoot yn gwarchod y bêl. Gwthiad bach gan Wild. Dyfarnwr o wlad Belg yn mynd i gael gair dy fe. Eric Lambrecht yw'r dyfarnwr, y swyddogion i gyd o wlad Belg. Sgan ni sy'n wedi cwrdd ar rywun fel Mike Wild o blaen. 6 gol yn Ewrop i Wild. A mae fe'n gyfartal dar nifer fwy o goliau gan chwaraewr uwch Cynghrair Cymru yn Ewrop. Scott Quigley sydd ar 6 hefyd. Felly gol i Wild heno. Bydde hynny'n mynd o fe'n glir. Wedi sgorio goliau pwysig i'r seintiau yn Ewrop, ond Burke sy'n edrych am broffi. Ond yn mwynhau lawr yr asgell dde yna. Thomas yn edrych am broffi. Wild. Cael ei warchod, chwaraewr yn ei amgylchynu. Mae Bakari wedi colli'r meddiant o Donald. Dal yno, cefnwr de yn mwynhau ymosod. Callum Roberts. Yr enw newydd sy'n ôl. Deuddeg munud wedi mynd. Power yn cyfuno eto, croesiad bach. Yn glanio'n garedig i Lewis Brass yn y gol. John Danby wedi ymddeol ar ddiwedd y tymor. Mor gyson yn y gol, ond Lewis Brass yn 2 ar 20 mlwydd oed sydd yno erbyn hyn. Broadfoot yn gwylio honna. Callum Roberts. Connah gallu creu rhywbeth. Wedi bod yn amddiffyn. Yn gyson hyd yn hyn. Wild. Defnyddio i gorff o'i gryfder. Declan Poole. Ddim yn gallu cyrraedd na. Power yn oedd eto at Finley. Pawb yn ôl, y blaw Mike Wild i Connah. Cadw pethau'n drefnus. Dwi angen milwyr ar draws y cae, wedodd Andy Morrison. Maen nhw'n dal i tir. Ddigon diogel hyd yn hyn. Dyfyr clywed Andy Morrison yn sôn am yr odds, taswch chi'n mynd draw i weld y bwci cyn y gêm yma. Kilmarnock yn ffefrynnau clir. Pris o 12-1 a hynny yn erbyn Connah, tîm cartre wrth i Wild godi'n gampus. Fel ydych chi'n dysgol, oedd hynny ddim yn poeni Andy Morrison. Disney, mynd am yn ôl at Holmes. Holmes yn edrych am Bakari. Callum Morris yn gobeithio byw ar y brwsion, yn Callum arall, Roberts sy'n troseddu, tacl hwyr ar Alan Power. Gair yn unig gan y dyfarnwr. Oedd hi'n bnawn hyfryd yn gynharach yn yr hyl. Mae'r cymyled i cyrraedd, maen nhw'n dechrau clirio eto, ambell i storm o law. Wedi syni ambell i berson fan hyn. Rhaeni o dal yn meddwl bod yr haf yma yn ei shorts a'i crysau ti. Power. Dicker, mae'n ddrwg dy fi at Finley. Mae'n ôl gyda Dicker y Gwyddel.
Connah'n pwyso. Wedi Callum Morris. Jay Owen. Gorfodi Finley i mewn. Alan Power. Digon opsiynau o flaen. Holmes ddim yn drosedd. Medd y dyfarnwr. Connah ddigon hapus dy hynny. Connah'n clyrio. Yn broffi yn cael ei lorio. Ddim yn hapus da'r penderfyniad. Bakari, Morris, Connah. Ceisio gwrth ymosod. Ceisio, ddim yn llwyddo. Andy Morrison ddim yn rhy hapus da Michael Bakare hyd yn hyn. Da ni'n tybio mae'r gwaith amddiffynol, neu bosib y gwaith yn gyffredinol yw hynny. Rheolwr Killy, Angelo Alessio yn galw ar ei dîm i wthio i fyny'r cae mwy. Mae'n synhwyro bod yna golau iddyn nhw fan hyn. Taylor, Greg Taylor, nôl at Dicker. Geto maen nhw'n edrych am yr hediad gan y cefnwr de Stephen O'Donnell. Rhy bell rhedeg yna. A maen nhw'n achosi problemau. Andy Morrison yn dal i drafod gyda Bakare. Dwi ddim yn reolwr sy'n oedi cyn newid pethau. Os nag yw e'n hapus, wneith e dynnu chwaraewr oddi ar y cae. Cyn hanner amser, ni wedi gael y droion yn gwneud hynny. A fe'n sylwi ar y pethau lleia. Os nag yw'n credu bod y chwaraewr yn iawn yn feddyliol. Bant o fe. Dychol os yw Bakari'n gallu ymateb i'r bregaeth. Callum Morris yn gryf. Waith da gan Morris. Kilmarnock yn ôl ac yn daclus Burke ar cyffyrddiad. Cadw'r meddiant. Mike Wilde. Hanner cyfle i Wilde. Ond MacDonald allan. Dim bris gan Kilmarnock. Finley eto. Connah wedi bod yn drefnus hyd yn hyn, heb ildio yn y gemau cyfeillgar yn yr haf o'n i sôn. Ond yn dipyn o herydd yn nhw'n erbyn y tîm oedd yn drydydd yn uwch Cynghrair yr Alban. Eto, maen nhw'n dal i tir, maen nhw'n drefnus. Gwneud i gwaith. Disgybleth. Ac yn disgwyl dim llai gan dîm Andy Morrison. Oedd yn sôn am cwpan ai yn brw. Y profiad y chwarae yn y gystadleuaeth yna. Ross County yn ennill yn ei herbyn nhw'n y rownd derfynol yn y diwedd. Oedd yn sôn am y rownd derfynol yna, bod popeth di mynd yn iawn tan yr 20 munud ola pan oedd y blinder di dechrau effeithio ar ei dîm, o'r bylchen ymddangos ar hynny'n galluogi Ross County i'w cosbi nhw. A fydd hynny'n ffactor heno hefyd. Sgwni. Disney. Nôl at Holmes, nawr de. Brass. Yn gorfod clyrio Mike Wilde eto yn ennill y peniad yn erbyn Finley. Mae'n mynd i ennill popeth. O, bron popeth. Wedi ynysu braidd. Greg Taylor i Kilmarnock. Opsiynau, Rory Mackenzie yn un ohonyn nhw. Thomas di dod yn ddwfn i dderbyn y bêl yn cael ei amgylchynu gan grysau coch. Jay Owen yn mynd am yn ôl. George Horan, y capten, yn gwarchod y bêl. Broadfoot o'r peniad. Gic ryfedd gan Horan. Disney yn edrych am pŵl. Yw'r asgellion yn gallu creu rhywbeth i Connah. Fe gymryd o hwnna, tafliad. Yn ddofn yn hanner Kilmarnock o'r cae. Declan Poole. Yr asgelliwr. Sydd wedi ennill y tafliad. Danny Holmes. Paratoi. I'w thaflu. Holmes yn 30 oed erbyn hyn, gymryd o brofiad o fe.
yn uwch Cynghrair Cymru ac yn y Cynghrair Bêl-droed. Os cant o gemau Tranmere gyda Chasnewydd hefyd yn y tafliad sy'n bwysig fan hyn. Maen nhw angen manteisio yr cyfleoedd yma. Roberts y cefn o'r chwith sy'n benderfynol lawr yr asgell dde, yn os yna gyfle wrth ymosod. Mae yna dacl hwyr a mae Roberts yn ei gêm gystadleuol gynta. Yw glwb newydd Connah yn cael cerdyn melyn am y tro cynta. Yw glwb newydd. Cerdyn melyn cynta'r gêm, mynd i Callum Roberts. Yr unig un sydd wedi dod mewn hyd yn hyn, haf yma, o ran Connah. Cefn o'r chwith ar dre newydd, oedd e'n seren iddyn nhw tymor diwetha. 2 gôl yn creu 8 o goliau. Y nifer fwyaf yn y clwb, felly byddai'n golled amlwg ar dre newydd. Finley. Dicker ar bas at Burke, mae Bras allan. Lewis Bras yn o gynta. Ac ar y pwyso, ni hanner ffordd drwy hanner cynta. A mae'n ddi-sgôr, fydd yn plesio Andy Morrison. Connah, clwb oedd yn ail yn uwch Cynghrair Cymru, yn erbyn y clwb oedd yn drydydd yn uwch Cynghrair yr Alban. Poole ar asgellwr, yn synhwyro hanner cyfle. Jay Owen yno hefyd. Holmes yn ennill y frwydr ac yn ennill y gecrydd. Eisiau gweud gormod, yn os yna rhyw deimlad bod Connah yn dechrau setlo yn y gêm yma. Gymaint o brofiad yn nhw. Wedi yn yr amddiffyn yna. Llond llaw o chwaraewyr sy'n iau na 5 ar 20 sy'n hîm Connah. Ond bydd y profiad yn werthfawr. Mike Wild. Bale ddim yn glanio. O Wild campus, Horan i mewn yno. A mae Burke yn ildio y gic gornel. Dyma'r eiliadau pwysig i Connah. A Mike Wild eto. Dwi'n stopio. Cadw'r Bale ar dir y chwarae. Sicrhau hanner cyfle. Mae James Owen ar draws. Owen sy'n cymryd y gic gornel ar dyfarnwr eisiau gair. Gynta. Pwy fi? Medd Mike Wild. A Wild yn ddarlun o ddiniweidrwydd gyda'r dyfarnwr. Gymaint yn digwydd yn y cwrt, mae yna freichiau yn amgylchynu. Dros ben pawb at Horan yr athu, oedd yna grysau'n cael ei tynnu. A mae Roberts yn ennill y peniad. Burke sy'n ceisio gwrth ymosod. Mae Danny Harrison yn ôl i Connah. Horan. Dythiad bach ar George Horan. A nawr mae yna chwaraewyr yn ôl. Os yna gam sefyll, cyfle i Kilmarnock. Holmes yn galw am y penderfyniad. Eamon Brophy ddim yn oedi. A maen nhw dal yn ceisio creu. Dominic Thomas sy'n croesi. Horan yn ôl na, captain Connah. Peniad pwysig. Gêm yn fwy bywiog. Bacare ar dacl yn fler. Power eto. O'Donnell. Burke yn y canol. Brophy yn y canol. Burke yn cynorthwyo. Wel, dal i fynd mae Stephen O'Donnell. Connah yn gadael dy fe i wneud y camgymeriad. Gwaith da yn amddiffynol gan Callum Morris. Ddim yn rhithro mewn, ddim yn neidio i mewn. A'r cefn o'r de yn colli ffordd yn llwyr. Mae'n ddisgwr. Rownd ragbrofol gynta. Cynghrair Europa. Connah yn erbyn y seintiau newydd. Lewis Bras yn y gôl yn cael gair, rhyw broblem da'r menig, dwi'n credu. Fan hyn. Cefnogwyr Kelly tu ôl y gôl. Ddim yn rhy hapus. Ni'n gweud problem da'r menig, mae'n amlwg mae'n felly
Anaf yw law yw'r broblem. O, ni ddim yn newyddion da i Connah. Lewis Brass yn y gol. Danby oedd y gol geidwad tymor diwetha. Ac yn dipyn o chwaraewr yn y gol hefyd. Byddech chi'n dweud yr un chi wedi gweld rownd arfynol Cwpan Cymru. Pan gollon yn ebyn y Seintiau Newydd. Danby o bawb ar camgymeriadau. Chwaraewr Cey Connah ar draws cyfarwyddiadau. Gair bach da'r tîm rheoli. Cyfle i gael diod. Andy Morrison yn cael gair gyda Declan Poole. 20 mlynedd i nawr oedd Morrison newydd arwen Manchester City nôl i'r adran gyntaf. Fe oedd y capten yn y dyddiau di pan oedd City lawr y Cynghreiriau. Lot i newid ers hynny'n amlwg. Pwy bydd wedi proffwydo le fydde Man City nawr, tas chi'n mynd nôl 20 mlynedd. Yn y pedwerydd tymor yn olynol i Morrison arwen Cey Connah i Ewrop. Yn dipyn o stori. Mae'n drosedd ar Mike Wilds. Felly mae 'da chi Andy Morrison, gynt o Man City. Oedd e'n chwarae Man City dan Keegan, oedd e'n chwarae Blackburn Rovers dan Kenny Dalglish. Mae Craig Harrison wrth ddiolchare, sydd wedi chwarae'n uwch yng Lloegr. Oedd e'n ei bod gyda Middlesbrough, Crystal Palace. Dim bod hynny'n ugraniaeth heno. Achos gwylio maen nhw. A gwylio i tîm yn ceisio creu rhywbeth. Mike Wilds yn codi eto, cyfforddiad bach ymlaen. Ac oedd Bakary yn cyrraedd. Oedd Declan Poole yn cyrraedd. Ond mae Kilmarnock yn ceisio gwrth ymosod. Holmes yno gynta. Gwych gan Danny Holmes, nath i ddarllen honna yn berffeth. Yno cyn broffi. Disney am yn ôl. Brass edrych am Mike Wilds. A Poole. Peniad braidd yn esgeulus. Connah yn clyrio. Horan, y capten, yn ôl i hanner Kilmarnock i'r Quay. Disney ar tafliad, mae'n haf mawr i John Disney, mae fe'n priodi. A mae ddarpar frawd yng nghyfraith Wel mi oedd e gyda Kilmarnock tymor diwetha, Alex Bruce. Mae fe dal yno, ddim wedi gadael, ond ddim wedi cael ei gynnwys yn y garfan da'r rheolwr newydd, ond falle bydd Disney yn gobeithio bod Bruce yma. Mae'n gwylio, mae'n siŵr bod nhw'n cysylltu. A bydd Disney yn priodi chwaer i wraig Alex Bruce. Chi dal gyda fi? Canolbwyntiwch. Bydd e'n frawd yng nghyfraith efo ta beth. A fi'n gobeithio bydden nhw'n mynd ar ei mis Mel i Disney World. Mae rhaid ddyn nhw. Does bosib. Ta beth. Nôl at y gêm fan hyn at Mike Wilds. Dyna'r peniad gan Roberts. A mae syth drwodd at Jamie McDonald. Gol geidwad dros gant o ymddangosiadau i Kelly yn y 4 blynedd diwetha. Dicker. Gary Dicker, capten. Stuart Finlay. Digon amser gan Dicker, Finlay hefyd. Cey Connah yn ôl yn drefnus. 4 ar dros y cefn, mae Bakary yn ddwfn yn gwylio'r cefn o'r de. O'Donnell hefyd. A sgellwyr Cey Connah'n disgyn yn ôl. Pan mae angen Burke sy'n mynd drwy'r canol, ond dim problem. Mae drwodd yn ddiogel at Lewis Brass. Hanner awr di mynd. Ac yw'r storm yn dechrau tawelu. Oedd ddim mor stormus ag hynny o ran dechrau Kilmarnock. Ond nhw oedd yn ymosod. Ciciau cornel, ciciau rhydd yn bygwth reit ar y dechrau. Ond yn bendant sy'n gweld mwy o Cey Connah yn hanner Kilmarnock i'r Quay erbyn hyn.
Dicker yn lledu'r chwarae unwaith eto, Kirk Broadfoot sydd ar draws fan hefyd, wedi cael capi ar Alban. Chris Burke, mor ddylanwadol Burke, y bas yn un dda, O'Donnell mewn i'r canol, Horan yn ildio'r gic gornel. Gwaith pwysig gan George Horan, mae fe'n chwaraewr pwysig yng nghanol amddiffyn Connah. Ond mae Burke yn glir problemau fan hyn i Connah. Ni ar fi'n dweud bod nhw'n cywio yn y canol, oedd George Horan yno eto. Yr ergyd yn gwyro am gic gornel arall. Dominic Thomas ar ergyd ar ei droed chwith. Cyfnod pwysig fan hyn, achos mae Connah wedi tyfu o ran ei hyder. Tyfu mewn i'r gêm. Dyn nhw'n eisiau ildio nawr. Ar yr union eilad pan fydden ni edrych o bod pethau'n dechrau setlo. Chris Burke, gynt o Gaerdydd. Ar gic gornel, clyfar, digon o le wrth ochr y cwrt Cosby. Yr ergyd yn glanio'n garedig i O'Donnell, heibio ar Athi. Power ar ergyd o'r ochr y cwrt Cosby. A Bale yn glanio i Stephen O'Donnell y cefnwr de. Heibio'r postyn mae'n mynd. Kilmarnock yn gorfod amddiffyn am eiliad wrth i Mike Wild codi gormod dros Findlay. Os chi eisiau gwers ddaearyddiaeth, dyw Kilmarnock ddim yn bell o Glasgow. Yn nwyrain Asia, just dros 20 milltir o Glasgow. Llai na 10 milltir o trwn gyda llaw. A maen nhw'n bygwth fan hyn, Brophy! Hanner cyfle. Y rhif 9 o'r ymwysodwr. Eamon Brophy. Fe yw'r dewis cyntaf yn yr ymosod. Tymor yma, ers i Chris Boyd ymddeol. Yn creu'r cyfle yw hi'n un cap i'r Alban, oedd hynny fis diwetha. Nebyn Cyprus, Alban yn ennill Nebyn Cyprus o 2 gol i 1. Ac Eamon Brophy yn cael ei gap cyntaf. Yn amlwg y cysylltiad â'r cyn-reolwr Steve Clark yn help. Ydych chi'n tybio? Holmes yn clirio Bakari. Ddim wedi gweld digon o driciau Michael Bakari eto. O'Donnell yn ennill y frwydr yna. Eamon Brophy eto yn ceisio creu. Disney. Bras. Disney dan bwysau. Angen clirio fan hyn gan Disney. Mae'n gwneud hynny. Dominic Thomas. Oedd yn achosi'r problemau. Andy Morrison ddim eisiau gweld hynny. Dominic Thomas eto. Wel, mae'n taro llaw. Ac yn hinsawdd sydd ohoni, maen nhw'n bloeddio am gic yr slotyn. Declan Poole oedd yr chwaraewr. A Bale yn taro i law, oedd e mor agos na fe. Ond, fel ni wedi gweld yn ddiweddar, nhw'n dros y haf yn hwpan y byd y merched. Tua diwedd y tymor yn y gemau Ewropeaidd, yn wedig y rai o rowndiau terfynol. Mae'n hawdd ildio cic o'r smotyn. Kilmarnock ar gic gornel, Connah dan bwysau, ond mae Bakari yn clirio. Alan Power. Cadw pethau symud, digon o le gan Mackenzie i Kilmarnock. O'Donnell eto, mae Burke yn opsiwn. O, mwy na hynny. O, mae'n drosedd ar Horan, o cic gol fydd i Brophy. Ddim yn gallu curo George Horan i honna. 10 munud i fynd yn yr hanner cyntaf. Kilmarnock wedi cael y gorau ohoni o ran y meddiant. Dim amheuaeth am hynny. Ambell i hanner cyfle, dyw Lewis Bras ddim wedi gorfod arbed
Gymaint o hynny. James Owen. Ymlaen at Poole. Mae Findley'n hapus i fynd nôl at McDonald's. Yr hen Ben yn y gol. Stephen O'Donnell dan bwysau gan Bakari. Burke. Mor gywir dau gyffyrddiad Burke. Yn ansicrwydd am unwaith. Gan ymwysodwyr Connah. James Owen, ildio'r fantes, ildio'r meddiant. Nawr mae yna broblemau. Dominic Thomas. Mae Brophy yn disgwyl. Power. Cymorth yn cyrraedd. Cyrraedd rhy gyflym gan O'Donnell y bosib. Drwodd eto at Bras. Dim bod ni eisiau gweld Lewis Bras yn cael ei ddanfod o'r Quay, ond mae Bras band yn bennawd i rywun, does bosib. Neu bold as gobeithio bydd e heno yn y gol i Connah. Dyma sy'n digwydd pan chi siarad â'ch hun gyda llaw. Chi'n dechrau gwneud jokes gwael. Ond dwi ddim yn game wild, dyna'r newyddion da ni. Mewn i'r 10 munud ola yn yr hanner cyntaf. Mwy o newyddion da i Connah, mae'n ddisgwr. Y tîm oedd yn drydydd yn uwch Cynghrair yr Alban. Dim ond Rangers a Celtic nath orffen yn uwch na Kilmarnock. Mae safle gorau nhw yn y Gyngor ers 1966. Tipyn o adfywiad dan Steve Clark. Broadfoot. Ond y droid yn drwm ar y bas yna. Ni'n rhoi'r gwers ddaearyddol na i chi. 10 milltir, llai na 10 milltir o trwn, Royal Trwn. Cartre'r, wel dim cartre, ond y bencampwriaeth agored, di bod yna droion. Tackle dda gan Holmes unwaith eto. Y ddau Danny yng nghanol pethau, Danny Holmes a Danny Harrison. Harrison yn mynd yn holl ffordd nôl at Bras. Eamon Brophy yn rhoi Bras dan bwysau. Mae Wild yn gadael honna. Mike Wild ddim yn mynd i wastraffu egni. Hapus i ymlwybro. Ond yn gwybod hefyd bod angen rhoi ychydig o bwysau ar Kirk Broadfoot. Stopio'r amddiffynwr. Cario'r bêl yn bell i fyny'r Quay. James Owen ar draws i rwystro Findley. Wal goch amddiffynol. Dal i tir i Connah. James Owen, Callum Morris. Danny Harrison yn eistedd tu ôl iddyn nhw. Findley, a James Owen di gwylio Findley. Findley dal i fynd, trediad cryf. Gan. Wel amddiffynwr canol yw i safle fe. Stuart Findley. Dechrau gyfnod i yrfa gyda Celtic. Sgorio dde, tymor diwetha. Yn erbyn Celtic, y gol i ennill y gêm. Pan oedd Kilmarnock ennill yn ei herbyn nhw, ddwy gol i un. Am brofiad. Sgorio yn erbyn y clwb, le ddechreuodd y cyfan i chi. Mae'n siŵr bod ni'n brofiad i unrhyw un yn y Gyngor yna, sgorio yn erbyn Celtic. Bakari. Ennill y peniad. Digwyddiadau bach fel yna bydd yn codi calon Bakari a Connah. Bas gan Dicker. Rhy bell. Bydd hi'n dafliad. A bydd cyrraedd yr egwyl yn ddisgwr. Yn hwb enfawr i'r nomadied. Anodd asesu tymor diwetha i Connah. Mae yna Gerdyn Melin yn dod fan hyn. Neu tafliad eto, mae'n ddrwg 'da fi. Disney ar camgymeriad. Byddan nhw'n anhapus dros ben os bod nhw'n ildio fan hyn, ddim yn digwydd. Ond ie, sôn am tymor diwetha, pan chi'n ystyried clwb fel Connah, ble maen nhw wedi dod dan Andy Morrison, cyrraedd Ewrop eto yn gamp, ond wedyn ni, maen nhw'n rownd derfynol cwpan Iron Brew, rownd derfynol cwpan Cymru, rownd gynderfynol cwpan y Cynghrair. Maen nhw ar frig y Cynghrair ym mis Mawrth. Ond yn gorffen y waglaw. O, Mike Wild
yn cystadlu eto. Mae Stuart Findlay newydd disgyn, oedd neb yn agos na fe, oedd Wild ddim yna, oedd y bêl di mynd. Mae'n frwyd i'r gyson rhwng y ddau yna. Ond oedd yr ymateb, rhyw oedi dwl i'r ymateb, Morris at Bakari, ys na gyfle i Gay Connah, Bakari, Callum Roberts. Bakari ni gadael i, ond mae'n ôl gyda Bakari. Rhywsut nath e greu'r cyfle, ond yn gwastraffu'r cyfle i groesi. Greg Taylor i Kilmarnock. Rheolwr newydd, yr Eidalwr, Angelo. Alessio. Yn gwylio, ni'n cael adroddiadau o'r ystlys bod e'n rhan fwyaf, trin o'r fwyaf o'r gêm yn siarad i'w hun yn Eidaleg. Yn floeddio ambell i air Saesneg mae'n wedi dysgu erbyn hyn. Play up. Play neu up, fel rhywbeth, dim play up. Yw'r hoff eiriau hyd yn hyn gan y reolwr. Nôl sôn, cec rydd yw i Kilmarnock. Chris Burke fydd rhywbeth fi. Yn disgyn, mi oedd Boyd gyda nhw tymor diwetha, wedi ymddeol erbyn hyn yn y mysodwr. Mae yna ddau newydd ar y frainc iddyn nhw. Laurentio Branescu, gôl-geidwad o'r fenthyg o Juventus, a Mohamed El Macrini, chreu'r canol Quay o'r Iseldiroedd. Mae'n gwylio maen nhw wrth i Burke groesi, a Bras dal yn dyn. Dim bris ar Bras. Wrth i hanner amser agosau. Am Gecio on yn glanio. Bakari sy'n gwylio. O'Donnell. Dan bwysau. Bakari gwych. Mae Wild yn y canol. Oedd Morris yn cyrraedd. Dyna'r bygythiad. Tra bod ni'n parhau'n ddi-sgôr. Maen nhw yn hon. Horan yn brwydro. Horan yn ennill y frwydr. A ddim yn broffi. Bron, torri'n glir, nath ddim digwydd, Wild eto. Mae'n gam sefyll nawr yn erbyn Quay Connah. Oedd Ge Cyr yn sydyn yn achosi problemau. Mae Bakari bron manteisio. Disney yn hapus i fynd am yn ôl at Bras. Bras yn gywir, dau gic. Gol geidwad ymunodd y mis Ionawr. Ni bod gyda Darlington, Carl Llewelydd, Gateshead. Gogledd ddwyrain Lloegr i ogledd ddwyrain Cymru. A'r daith i Bras. Stuart Findlay. Power o ddinas dilyn yn wreiddiol. Danny Holmes. Colli ffordd gyda Broffi. Yn rhoi dan bwysau Horan eto. Alan Power i Killy. Yn y chwan yn dda, maen nhw'n mwynhau'r fantes. Dicker. Thomas. Yn erbyn Poole. Disney yno hefyd yn gwylio. Ac eto, mae drwodd yn gyfforddus i Lewis Bras sy'n gorwedd ar y bêl. Dim bris unwaith eto. Dim syndod. Ni'n clywed mae rhyw 2 funud fydd yn cael ei ychwanegu ar ddiwedd rannu'r cyntaf yma. Dim cadarnhad o hynny eto. Mae Findlay ei fraich dros Mike Wild. Dim o Wild yn poeni am hynny. Poeni dim am hynny. Mae Stuart Findlay yn gwybod bod e'n mynd i gael noson brysur yw Bakari. Yn gallu cyrraedd na gynta. Na, dd'r ateb i hynny. Mae Horan yn llithro mewn eto. Nawr mae'n drosedd. A chi gweld rhwy strategaeth ei mynd broffi. Dwi'n siŵr os wedi cwrdd â cymeriad fel George Horan o'r blaen. Ei mynd broffi. A mae Horan mor bwysig i Quay Connah, capten yn y cefn. Dyfarnwr y sicr gyda James Owen. Cadarnhad mae 2 funud sy'n cael ei ychwanegu i'r ddiwedd hanner cyntaf. A dyfarnwr yn dweud dim mwy wrth James Owen. Eto maen nhw'n dod nôl. Dyfarnwr o wlad Belg yn brysur dar chwiban ar hyn o bryd. Ni yn yr amser sy'n cael ei ychwanegu i'r ddiwedd hanner cyntaf. Alan Power
i Kilmarnock. Stephen O'Donnell. Dicker, y capten, Gary Dicker. Power eto, ydyn nhw'n gallu taro. Chris Burke. Callum Roberts yn ôl. Stuart Finlay eto. Ond ddim syndod bod i'n sgorio'r gol fuddigol yn ebyn Celtic. Chi'n gweld yn ymuno'r ymosod dro ar ôl tro. Gary Dicker. Dominic Thomas. Power. Cam sefyll yn erbyn Finlay. Newyddion da i Connah. Hanner amser yn agosau. Chi'n clywed ambell un yn sibrwd cyn y gêm, trio proffwydo fe fydde'r sgôr. O, fydd hi'n sgôr criced yn ôl rhai. Pawb yn disgwyl bydde Kilmarnock yn chwalu Connah. Dim lot o glybiau chwalu Connah. Maen nhw'n drefnus, maen nhw'n gadarn, maen nhw'n brwydro am bopeth. 3 gêm gyfeillgar yn yr haf. Nes nhw'n mildio gol. Dim ond 1 gol sgorio nhw, ond pwy sy'n poeni am hynny? Un o'r gemau ebyn Aberdeen, di-sgôr oddi, wrth i Holmes fynd yn ôl at Bras. Mae'r chwiban na'n agosau. Hanner amser yn agosau. A bydd cwarter yr ornest wedi mynd. Ail gymal i ddod wrthnos nesaf. Yn Kilmarnock, Rugby Park, yn dal bron 19,000. 1,500, jyst llai na hynny sydd fan hyn. A dros i hanner nhw. Yn gefnogwyr Kilmarnock. A rheini yn rwystredig, byddech chi'n tybio, achos mae'n ddisgôr ar yr egwyl. Noson dda waith hyd yn hyn gan Connah. Y clwb yn ail yn uwch gyngor Cymru, yn ebyn y clwb nath orffen yn drydydd yn uwch gyngor yr Alban. Kilmarnock sydd wedi cael y meddiant ambell i gyfle. Ond ar yr egwyl, mae'n ddisgôr. Dewch nôl ato ni ar gyfer yr ail hanner. Pidwch mynd yn bell.
Bakari yn oedi cyn dechrau'r ail hanner, croeso nôl, di sgôr ar yr egwyl. Connah yn erbyn Kilmarnock o'r Alban. Mae cochion Connah yn pwyso yn syth o'r gic gynta. James Owen ar draws, dim newidiadau, dim eilyddio ar yr egwyl. Ond Connah'n fywiog o'r gic gynta. Kilmarnock wedi cael tipyn o feddiant yn yr hanner cynta. A bant nhw eto, Stephen O'Donnell. Dim ffordd drwodd, Callum Morris oedd yn ôl na. Penawdau o ran y tîmau. Callum Roberts yn dechrau gêm gystadleuol gynta i Connah ers ymuno o'r dre newydd. Mike Wild yn arwain ar ymosod. A Chris Burke yw'r gŵr yma. Gynto Gaerdydd a Rangers. Ar yr asgell dde i Kilmarnock erbyn hyn. Rheolwr newydd gan Kilmarnock ers i Steve Clark cael swydd yr Alban ddiwedd tymor diwetha ar ôl arwen Kilmarnock i'r trydydd safle. Ac felly i Ewrop am y tro cyntaf ers 19 mlynedd. Angelo Alessio, eidalwr, yw'r rheolwr newydd. Profiad fel is-reolwr. O, profiad anhygol fel is-reolwr, achos fi oedd e'n gwaith da gan Bakare. Fydd e'n dilyn Antonio Conte o gwmpas Ewrop, o Siena, Juventus, i dîm yr Eidal ac i Chelsea. Ond yr eidalwr bellach yn reolwr ar ben ei hun, yn rheoli Kilmarnock. Mae gêm gystadleuol gyntaf fe. O Juventus a Chelsea i'r belfyw yn yr Rhyl. O'Donnell, taclus gan Burke nôl at O'Donnell. James Owen yn o gynta. Wastad yn edrych fel bod e'n gyrraedd hanner eiliad yn hwyr, James Owen. Ond mae fe dal yno. Yn dwy llodrus bob tro. A fel un oedd hi yn yr hanner cynta. Kilmarnock yn pwyso, neu'n cadw'r meddiant, Finlay. Dominic Thomas i mewn i'r canol at Brophy, Eamon Brophy. Yr ymosodwr rhif 9, fe sy'n bod yn achosi problemau o bellter, mae'n mynd gan Mackenzie. O, mi darodd i fraich. Oedd hi mor agos, o mor gadarn. Wedi bod yn greulon iawn. Danny Harrison at Callum Roberts, y cefnwr chwith newydd o'r dre newydd. Mike Wild yn codi'n gynnar a Broadfoot yn o gynta. Chydig o le i Alan Power a Chris Burke. Ymlaen at Power, symudiad da gan Kilmarnock sy'n disgyn, dwi ddim yn drosedd. Pawb yn troi'n syth at y dyfarnwr, Callum Morris yn cadw i ben. A'r Callum newydd, Roberts sy'n clirio. Mike Wild yn herio. A nôl at McDonald. Gary Dicker at Alan Power. 5 wedi chwarae'r Alban yn hîm Kilmarnock heno. Rediad cryf gan Dominic Thomas yn cadw ddi ar y cae. Danny Holmes yn clirio. Holmes wedi cael hanner cyntaf da. Harrison a Morris yn cyfuno wrth i Morris ddisgyn. Chwaraewch ymlaen, ddim yn drosedd. Disney. Y cyffyddiad pwysig yn safle'r cefnwr de. A Wild. Defnyddio'i gorff. Yn Kilmarnock sy'n cael y bel yn ôl. Y clwb proffesiynol hynna yn yr Alban yn dathlu pen blwyddyn 150 mlwydd oed flwyddyn yma. O, amrediad gan Broadfoot, neb yn stopio fe. Callum Morris yn gwneud digon. Bakari yn y cornel. Taclus gan Connah. Yn ble nesa. Morris yn cael ei orfodi yn ôl. Harrison. Waith da. Ond chi'n gwybod mae'n ôl mae'n dod. Ti Roberts adael honna. Kilmarnock yn enwog am Johnny Walker, man geni y gŵr nath roi i enw yr whisky enwog.
Pwy fydd yn cael dracht fach i ddathlu heno, sgwn i. Neu i foddi ei gofidiau unrhyw esgus. Ail gymal i ddod wythnos nesaf yn Rugby Park. Bakari ceisio colli problemau. Findlay, Stuart Findlay yn clirio. Roberts yn ei gadael i. George Horan tu ôl o fe yn rhoi'r cyfarwyddiadau. Gad i fynd, gad i fynd. Ac os yw George Horan yn bloeddio chi'n dieddol o wrando. A hi'n chwaraewr sy'n mewn, dyma fe. Tymor yma yn yr haf, Callum Roberts. Tipyn di gadael, Connah. Saith hyd yn hyn, John Danby, y golgeidwad yn ymddeol. Rob Hughes a Mike Parker wedi mynd i Brestatyn. Jake Phillips, Andy Owens i Ebus. Byddwn ni'n gweld nhw yn uwch Ynghlwm Cymru tymor nesa. Cwpl eraill di gadael hefyd. Carfan Quay. Andy Morrison yn dweud bod yn hapus dau garfan. Difyr clywed Andy Morrison yn siarad cyn y gêm ddoe y cyfaliadau yn cyfaddau bod e'n casau colli. A dyw hwn i ddim yn sioc i unrhyw un sydd wedi bod yn dilyn Andy Morrison y Connah yn uwch Ynghlwm Cymru. Alan Power. Hapus i fynd yn ôl at y capten Gary Dicker, gwyddel nis capten fel arfer. Kirk Broadfoot, ymlaen at Burke, Chris Burke, gynt o Gaerdydd, gynt o Rangers, yn croesi yn hyfryd. Wel, oedd hi bron yn berffaith. Eamon Brophy. Ddim yn effro. Mae'r cyfle yn diflannu. Alan Power nawr. Nôl at Dicker. Yn ffigiod o'r bas. Nath e'n twyllio Connah. Mike Wild yn llygadu cyfle o bosib. McDonalds yn y gol. Digon amser gan McDonalds. Yr hen ben ydy Marvin Old McDonalds. Mae'n siŵr os ffarm dy fe chwaith. Stephen O'Donnell. Saith cap i'r Alban gan O'Donnell. Broadfoot yn y cefn a draws wrth i James Owen. Wel, mae fe'n clyrio, ond oedd neb yn agos i honna mewn crys coch. Mike Wild ar rasgell chwith. James Owen yn clyrio'r rasgell dde. A Morrison wedi dweud bod nhw'n eistedd yn ôl, cadw beth yn dyn, cadw ddi'n drefnus. Dyna'r steil yn Ewrop. Dyna'r steil o chwarae nhw. Yn erbyn clybiau mwy. Os na gyfle i wrth ymosod. James Owen at Callum Morris. Tymor campus, tymor diwetha. 19 gol ym mhob cystadleuaeth i Callum Morris. 8 o'r swatyn, gofiwch yn uwch Ynghlwm Cymru. Mike Wild. Ddim yn gallu cyrraedd na. Kilmarnock sy'n ceisio gwrth ymosod unwaith eto. Mae yna drosedd ar Eamon Brophy. Nid am y tro cyntaf, Danny Holmes. Yn gweld bod yna fygythiad. Alan Power. Nôl mae'n dod at Broadfoot, 4 cap i'r Alban. O'Donnell. Dicker capten, yr hael yn isel, cysgodion yn hir. Yr ail hanner yn teimlo'n hir i chwaraewyr Connah, mae'n siŵr os mae amddiffyn fel hyn. Bydden nhw'n gwneud am weddill y gêm. Dyw'r tempo ddim rhy uchel, hwnna o'i blaid Connah. Kilmarnock yn cael y meddiant. Ddim wedi creu gymaint o hynny o gyfleoedd pendant. Ar y gair, mae Connah yn achosi problemau i'w hunain. Declan Poole yn dod allan ohoni'n dda. Callum Roberts at Bakari. Ble mae'n glanio? Bakari. Mae ganddo fe'r sgiliau i achosi problemau. Bakari at Wild. Mike Wild. Gymaint o brofiad yn Ewrop gan Mike Wild. Harrison at Roberts yn sydyn yna 3-4 mewn crys coch o gwmpas y cwrt Cosby. Mike Wild sy'n gwylio, ond dim problem i McDonald. Angen gwell na hynny gan y Nomadied. Gan bod Connah yn ymosod, fyna gyfle i wrth ymosod.
Maen nhw'n ôl yn barod, y Chris y Coch yn drefnus. O'Donnell i Kilmarnock. Mackenzie yn gweld digon o'r bil, dod yn ddwfn. Edrych am y meddiant. Broadfoot. Dros ben pawb, syth at Bras. Diolch yn fawr iawn. Ambell i stori am Kirk Broadfoot. Nath e dorri troed Antonio Valencia yn chwarae Rangers, neu Manchester United yn y stori o'r heb os. Oedd rhaid o fynd i'r ysbyty cwpl o flynyddoedd yn ôl. Nath e losgi i wyneb ar ôl rhoi wy yn y meicrodon. Trwy'r poethi wy mewn meicrodon, rwy yn tasgu a llosgi wyneb. Na'i'n chwerthin, o'i flanau, mae'n fwy mawr. A mae honna fyny nad ar straeon anafiadau anffodus i bêl-droedwyr. Mae Kirk Broadfoot yn mynd yn agos i'r brig gyda'r wy yn y microwef. Trosedd gan Pŵl. Awn ni yn benderfynol o sôn am y digwyddiad bach yna. Mae popty ping yn chosi problemau i Broadfoot. Oedd y bas yna'n dipyn o ping at McDonnell. O'Donnell, mae'n ddrwg dy fi. Bakari ar draws. Dicker ar bas. Burke, nôl at O'Donnell. Bakari, gwarch ar y bil. Chwaraewyr Kilmarnock yn amgylchynu. Bakari, maen nhw wedi cipio'r meddiant hefyd. Brophy. Ennill y meddiant, yn ennill cic gornel. Eamon Brophy. Felly un o chwaraewyr Kilmarnock yn ceisio prysuro pethau. Digon o amser yn yr ail hanner. Cwpl o gemau eraill yn digwydd heno, gewch chi'r manylion yn y man. Burke yn croesi, Kilmarnock yn disgwyl amdani Horan sy'n clyrio, oedd Rory Mackenzie wrth ochr y Cwrt Cosby. Power, nôl mewn i'r canol. Unwaith eto, mae Stuart Finlay yn disgyn, Mike Wilde yn tu ôl o fe. Chris Burke yn croesi Callum Roberts. Cael ei ben iddi. Dominic Thomas. Ni'n meddwl wedi talo Brophy, yn taro un o chreuwyr Connah Gnathi, cic gornel arall. Pwysau yn cynyddu. Kilmarnock yn ceisio codi'r tempo. Chris Burke. Dominic Thomas yn opsiwn. Burke sy'n croesi, oedd hi bron mewn, mae Bras yn cael ei law iddi. O'Donnell ar draws y gol. O'Donnell yn ei chanol ddi. Oedd Kirk Broadfoot yno hefyd. Dwi'n gwybod os nhw'n gwybod gymaint a hynny am yr ymdrech. Oedd hi'n edrych o fan hyn fel bod hi'n mynd am y gornel ucha. Lewis Bras yn arbed. Ni sôn am sgori ar gemau eraill. Progress Niederkorn, os chi'n cofio. Yn ennill yn ebyn Met Caerdydd ar goliau oddi cartre wythnos diwetha. Oedd hi mor greulon, 2 gol o'r un dros y 2 gymal. Met yn ennill yr ail gymal o 2 gol i 1. A Progress Niederkorn yn mynd i Iwerddon i gwrdd â Coch, ac pawb yn gweud, o, bydde Coch yn well na nhw. Mae'n 2-0 i Progress y clwb o Luxembourg ar ôl 5 munud ar hugain yn unig. Murtovic, un o chwaraewyr canol Quay yn sgorio, a hefyd De Almeida gath y 2 gol, 1-0 yn Luxembourg a'r gol bwysig yng Nghaerdydd. Disney i Gay Connah, os na gol fan hyn i godi'r nomadiau. Danny Holmes am groesiad, mae Mike Wilde yn disgwyl, nath i'n glanio'n garedig i Wilde. Mae Rory Mackenzie di mynd lawr yn hawdd, James Owen yn cael cerdyn melyn. Chi'n gweld pam, mae dim llawer yn ei chwaith.
Connah yn cadw'i siap. Yn ddisgybliedig fel byddwch chi'n disgwyl. Yn y dîmau Andy Morrison. Alan Power i Kilmarnock. Dicker at Stuart Findlay unwaith eto. Tackle dda gan Disney. A ddi'n drosedd. Arno fe hefyd. Bakari di mynd i'r asgell dde. Declan Poole i'r chwith, o'r asgellwyr di cyfnewid esgyll. Dim un o'n nhw wedi cael gymaint a hynny o look hyd yn hyn. So dyna pam mae'r newid wedi digwydd. Am felly opsiwn ar y fainc o ran Connah. Jamie Insol yn un ohonyn nhw, lot o ddiddordeb yn yr Alban. O ran Insol yn gyn ymwysodol gyda Hibs. Sais yw e, fydd e lan yn yr Alban ac yn hawlio'r penawdau am resymau anghywir. Gath e o harddiad o bob fath o chwaraeon am 2 flynedd ar ôl methu prawf cyffuriau. Ac yn ail ddechrau yrfa gyda Connah. Gan i weld os fydd na newidiadau. Rhain ddi sgôr Stuart Findlay unwaith eto yn camu o'r cefn fel mae fe'n mwynhau gwneud. Burke, mae'n agos dros Ben Horan, y capten, yn camu allan yn awdurdodol i Connah. Bakari. Bron colli'r meddiant. Dwi'n mynd argyhoeddi hyd yn hyn. Michael Bakari. Pwy o i'r un eiliad sy'n angen arno fe. Felly yn rhywbeth ddigwydd. Danny Holmes, edrych am Mike Wilde, rhy bell. Rhain di sgôr. Ddim yn wych. Yr neutraliad sy'n gwylio. Mae'n ganlyniad da i Connah ar hyn o bryd. Chris Burke yn erbyn Callum Roberts. Mae'n ganlyniad drwg i Kilmarnock yn amlwg. Mi o'n na ryw deimlad bod nhw'n mynd i sgibo Connah o'r neilltu. Ddim wedi digwydd hyd yn hyn, ail gymal i ddod. Wythnos nesaf, wrth gwrs, Chris Burke yn erbyn Roberts. Y ddau Callum yn erbyn i gilydd. Roberts yn erbyn Morris. Cic gol fydd hi. Chydig llai na 20 munud wedi mynd. Eilyddio am mynd i ddigwydd. Kilmarnock sy'n paratoi eilyddio. Yn ei gadarnhad yn y man o'r newid. Yn deall mae Rory Mackenzie sy'n gadael y gwr sydd newydd ddisgyn. Ac ennill cic rydd, a dyma fydd y cyfraniad ola gan Mackenzie. I chwaraewr newydd nhw sy'n dod ymlaen, a mae fe'n mynd i ddigwydd nawr. Mohamed El Macrini. Chwaraewr canol Quay. O'r iseldiroedd yw Macrini. Daeth ei ryddhau gan Roda JC yn yr haf. Os chi'n nabod yr enw Roda JC, fydd Simon Church yn am gyfnod. Mae wedi chwarae Denmark gyda Odense hefyd. Enw cyfarwydd yn gemau Ewropeaidd i Glybiau Cymru. Ond Macrini i'r Quay, a Findlay a'r peniad siomedig. Dywelwch yn y pwynt sylwebu am eiliad, achos mae nodiadau yn hedfan dros y lle yma. Ddim eisiau colli'r rheini. Sim llawer o wynt, ond digon o wynt. Ni'n clywed wrth ochr y Quay bod yna rhyw deimlad falle bod Kilmarnock wedi eilyddio'r chwaraewr anghywir. Y rheolwr yn dadle dar is-reolwr. Y gwr gath ei lyddio. Mackenzie yn ganryll. A sôn yw bod y rhif anghywir
wedi mynd i'r pedwerydd swyddog. Oh, wel, dryswch. Chris Burke. Burke i Kilmarnock, dim problem. I Bras yn y gol. Felly beth sy'n digwydd yw, Rory McKenzie wedi cael ei elyddio. Mohamed El Macrini o'r iseldiroedd sydd dod ymlaen yn ei le. Ond, wrth i ni weld cofleidiad cwtch bach i Rory McKenzie sydd wedi gadael y cae, oedd yn fod gadael y cae. Mike Wilds yn codi Nevin McDonalds. Angen bod yn wyliadwrus gyda Mike Wilds o gwmpas y lle. El Macrini yn ceisio cael ei gyffyrddiad cynta. Callum Morris i Quay Connah. Ni dal i glywed adroddiadau ochr y cae, rheolwr Angelo Alessio sydd wedi bod yn bwyllog iawn wrth ochr y cae. Newydd taflu potel mewn rhwystredigaeth. Nid potel Johnny Walker, mae honni gobeithio. Ond pethau bach fel as sy'n gallu effeithio gêm. Cynlluniau rheolwr wedi gorfod newid. Gyda'r eilyddio yna. Mae El Macrini ar y cae ta beth. Mackenzie sydd wedi gadael Kilmarnock sy'n bygwth gyda Alan Power. Ymdrech isel gan Dominic Thomas. Sy'n gwneud goliau gan Thomas tymor diwetha yn adran 1 ar fenthyg. Oedd na drosedd ar Danny Holmes, mae hynny'n bwysig achos oedd ddim yn broffi yn glir. Drws mae trosedd neu cam sefyll oedd y penderfyniad. Trosedd dwi'n credu. Clywed Andy Morrison yn blwyddio o fan hyn. Mae'n siŵr pwy sy'n derbyn y bregaeth chwaith, cofiwch. Cyfforddiodd yn ôl at Jamie McDonald. Dros 20 munud wedi mynd hanner ffordd drwy'r ail hanner erbyn hyn. Parhau'n ddisgwr. A mae Stuart Finley yr amddiffynwr mawr sy'n mwynhau ymosod. Yn gwneud hynny unwaith eto. Unwaith eto mae Quay Connah'n dal i tir, yn ennill cic rydd. A'r rhwystredigaeth yn cynyddu i Killy. A wneud Quay Connah arafu pethau unwaith to. Nillodd Quay Connah ei gêm gyntaf yn Ewrop nôl yn 2016 yn ebyn Stabæk o Norwy. Di sgôr y cymal cyntaf a'n ennill yn Norwy o gol i ddim. Callum Morris gath y gol gyntaf Quay Connah yn Ewrop. Ond i sgorio ers ni yn Ewrop hefyd Callum Morris. Ond oedd hwnna'n gyfyniad mawr yn ebyn Stabæk. Dyn nhw wedi ennill rownd Ewropeaidd ers hynny. Ennill nhw y cymal cyntaf yn ebyn Helsinki. Yr uchafbwynt oedd yr un cyntaf yna. Wedi chwarae Norwyn, Serbia, Ffindir, Belarus. A mae Gwael sy'n codi'n dda, neb yn gallu manteisio. Oedden ni sôn am yr odds gan y bookies 12-1 yn ffafrio Kilmarnock cyn hon. Andy Morrison yn gweud pan mis nhw i Norwy, nhw'n 33-1. Oedd y pris o blaid Stabæk, Quay Connah a hi o gol i ddim, felly dyna gyd oedd ar feddwl Andy Morrison. Wel, oedd e'n gweud bod nhw ffordd y chwarae yn Ewrop, bod yn drefnus, ystod yn ôl, Mike Wild i fyny'r cae ar ben ei hun. Danny Holmes wedi darllen popeth hyd yn un heno, am bas oedd honna gan Holmes at James Owen. A nid am y tro cyntaf mae pas James Owen yn esgeilus. Danny Holmes wedi bod yn wych yn y cefn. Chwarae teg. Ni'n gweld y profiad na sydd ganddo fe. Dros 100 o goliau i Tranmere. 100 o gemau. Wedi sy'n goliau, dyw Danny Holmes ddim wedi cael 100 o goliau. Credwch chi fi. Wedi chwarae dros 100 o gemau i Tranmere. Seintiau newydd hefyd. Ni'n
Cymaru hynny gyda profiad rhai o'r Albanwyr Chris Burke yn un ohonyn nhw, Rangers Caerdydd. Creu maen nhw nawr o Donald ar draws. Neb yno i fanteisio. Yn Bakari. Wel, nhw'n eisiau gweld honna mynd yn syth nôl. Callum Morris ddim yn gallu cyrraedd na. Bakari, heibio i ddyn. Cadw'r meddiant. Angen cadw'r bel am ychydig. Dyn nhw ddim yn gwneud hynny. Digon yn ôl mewn crysau coch. Cofiwch, Disney yn un ohonyn nhw. Callum Morris yn gwylio. Mae Burke a'i gefn at y gol. A'i nawr i gefn ar lawr ôl tacl gan James Owen. Kilmarnock yn dal i fynd, Owen yn gwneud digon unwaith eto. George Horan sy'n camu mewn ac yn camu allan o'r cefn yn ennill cegrydd. Gwych gan George Horan. Yn gwylltio Kilmarnock hefyd. Tasau Andy Morris yn gallu dod i'r cael rhoi cys arno fe. Dwi'n credu bod fe'n gwneud ar y pwynt yna. Yn crynhoi cyfraniad George Horan. Clywed bod Aberdeen ar y blaen o gol i ddim yn erbyn clwb o'r Ffindir. Cliftonville, nath ennill yn erbyn. Mae Cliftonville yn colli yn erbyn Haugesund, y sgori Ewropeaidd sy'n dod mewn fan hyn. Kilmarnock yn ceisio creu unwaith eto. O'Donnell sy'n eisiau lawr y dde. James Owen. Ydych am Mike Wilde ma nhw. Ni'n mynd gweld llawer o Wilde erbyn hyn. Sgwni sydd Cey Connah yn ystyried newidiadau hefyd. Felly Haugesund ar y blaen. Erbyn Cliftonville. Ni'n gyfforddus i Cliftonville yn y diwedd yn erbyn y Barry. Tacl bwysig gan Disney. Mae dal yno. Ochr y Cwrt Cosby. Stephen O'Donnell. Cefnogwyr Kilmarnock yn wneud mwy o sŵn. El Macrini. Yng nghanol pethau. Finley. El Macrini. Power. Burke. Cael ei gorfodi nôl ma nhw. Pawb yn ôl yn hanner Cey Connah o'r cae, hyd yn oed Mike Wilde erbyn hyn. Cyfnod o bwyso fan hyn y George Horan sydd yno unwaith eto. Eamon Brophy ddim yn gallu ennill y frwydr yna yn erbyn George Horan. Partizan Belgrade sy'n disgwyl ar enillwyr. Ond bydden nhw fawr callach hyd yn hyn. Os ydyn nhw'n gwylio. Melgrad, nos o dda i chi. Dim bod chi'n deall Cymraeg, falle bod chi. Callum Roberts di gadael honna i lanio. Yn angen clyrio. Harrison. Ymlaen at Poole. Angen gol mwy o'r esgellwyr yma. Declan Poole a Bakari. Mike Wilde. Yn gryf yn gorfforol, mae Poole yno, Poole yn manteisio. Roberts, y chwaraewr newydd i Cey Connah. Creu argraff, oedd Wilde yno, mae mewn i'r gol! Cey Connah yn taro. Greg Taylor, dwi'n credu, sydd yn bel yn ei roed i hun. Ond os neb mewn coch yn poeni dim. Callum Roberts, y cefnwr chwith, yn dechrau gêm gystadleuol gynta i Cey Connah yn achosi'r problemau. Ar draws y gol yr affi. Mike Wilde yn llithro i mewn, ond mae'n gol i'w roed i hun. Ac er y meddiant, er y cyfleoedd, un cyfle oedd angen ar Cey Connah. Mae'r nomadied ar y blaen. Cey Connah 1, Kilmarnock dim. Y clwb oedd yn drydydd yn uwch gyngred yr Alban ar ei hôl hi. Yn erbyn y clwb oedd yn ail
yn uwch Cynghrair Cymru. Oedd hi'n mynd i fod yn sgôr criced o blaid Kilmarnock yn ôl rhai. Maen nhw'n colli yng Nghymru. Chris Burke ceisio newid hynny'n syth. Callum Roberts yn ei wylio, yn ei warchod gwych gan Roberts. Burke ddim yn hapus. Wel. Mae 'da ni stori gyfeillion. Gôl yw roed i hun. Dyn nhw'n wedi cael ergyd ar y targed, ond maen nhw ar y blaen. Dyna'r newyddion da. Gôl yw roed i hun oedd hi. Greg Taylor. Kilmarnock wedi gwrthod cynnig gan Nuremberg amdano fe yn yr haf, £100,000, lle maen nhw'n dyfaru. Na, mae fe chwaraewr ifanc da, 11 mlwydd oed, wedi cael cap i'r Alban. Dyfodol llewyrchus o'i flaen ond heno mae wedi rhoi'r bêl ni roed i hun, oedd Mike Wilde yn disgwyl. Burke i Kilmarnock, Danny Holmes i Connah, sawl gwaith ni wedi enwi Holmes a Horan. A mae Wilde bod yn amlwg, wedi bod yn gyson, yn gysgod i chwaraewyr fel Kirk Broadfoot. Am ddiffynwyr canol Kilmarnock wedi bod yn ceisio camu o'r cefn, ond yn gorfod cofio bod Mike Wilde yno. Harrison, mae fe wedi bod yn dawel awdurdodol yng nghanol y cae hefyd. Danny Harrison, un arall gyda profiad dros 100 o gemau Tranmere. Rotherham hefyd. Aelod o'r tîm y fforddi, mae'n eilyddio eto. Nath i ni weld. Yn gadael mae Dominic Thomas. Greg Kilty. Sy'n mlaen yn ei le. Mwy o newidiadau. Sgwn i sy'n wedi cael yr eilyddio cywir tro yma. Oren sy'n codi. Burke. Ymwysodol rhyw Kilty, fyddwn ni ddim yn sioc i chi. Wedi dod trwy Academy Kilmarnock. Mae fe ymlaen. Lle Dominic Thomas. Clywed bod Connah'n paratoi eilyddio hefyd. Roberts wedi cael noson dda y cefn o'r chwith. Fi'n credu mae Ryan Wignall sy'n paratoi ymlaen i Connah. Ydy cefnogwyr Kilmarnock ddim yn hapus. Bakari i Connah. Kelly dan bwysau. Dyw Kelly ddim yn mwynhau hunain fan hyn. Ond Stuart Finlay yn gwarchod yr amddiffyn yn gampus. Bant nhw eto. Kilmarnock. Greg Taylor yn throi'r bêl yn ei roed i hun. Yn ceisio dod o'i dîm nôl mewn iddi. O'Donnell, syth at James Owen. Nawr mae nhw rhywbeth i warchod. Mae'n digon penderfynol pan mae'n ddi-sgôr Connah. Nawr mae nhw ar y blaen. Mae yno iddyn nhw. Greg Kilty yn cael cyffyrddiad. Ond yw Eamon Brophy ddim yn gallu manteisio ar honna. Dal ddim golwg o yr eilyddio gan Connah. Mae Wignall di roi'r bib yn ôl mlaen. Mae yna rhyw fib. Mae'r eilyddion goffod gwylio. Mae fe'n gwneud symudiadau fel bod yn paratoi ddod i'r cae. Gawn ni weld beth ddaw. Danny Holmes yn clyrio eto. Ond mae'r bellach Alan Power yng nghanol y cae. Kilty yn ôl. Power 4-5 wrth ochr y cwrs Cosby
i Kilmarnock nawr maen nhw'n gwasgaru unwaith eto. Mae Brofi yn opsiwn. Kilty yr eilydd, Disney yn ei lorio. Kilmarnock, cefnwyr i fyny o'r cefn, Burke i Kilmarnock! Ond oedd hi'n hanner cyfle, ond oedd hi ddim ar y targed, mae'n disgyn, mae'n gic o'r smotyn, Callum Roberts yn llorio Chris Burke, oedd hi'n fler, oedd Burke yn mynd i ffwrdd o'r gol. Di-angen, dyna'r teimliad, braidd yn feddwl, a mae yna gyfle i Kilmarnock ddod yn gyfartal a hefyd cael gol oddi cartre sy'n ffactor enfawr. Mae Connah di edrych yn gyfforddus, weddol gyfforddus. Dyn nhw wedi cael y meddiant, dwi'n gwybod, ond Eamon Brofi sy'n paratoi i'w chymryd i. Fe sgoriodd o'r smotyn yng ngêm ola'r tymor yn y funud ola i sicrhau lle Kilmarnock yn Ewrop. Yw yn gallu sgorio o'r smotyn yn erbyn Connah, syth lawr y canol. Lewis Brass yn dal i ben, oedd e'n gwybod. Tasa fe wedi sefyll na, bydde wedi bod yn hawdd. Ond dyna'r gêm feddyliol seicolegol. A mae Brofi di taro. Fel o'n i'n sôn, fe sgoriodd e o'r smotyn yng ngêm ola'r tymor yn y funud ola i ennill yn erbyn Rangers o 2-1. A'r gol yna, a'r pwyntiau yna yn sicrhau bod nhw'n gorffen yn drydydd. A mae yna fwg glas yn chwythu dros y belfew yn yr rhyl. Connah di mynd ar y blaen. Yn y gic o'r smotyn yna yn newid pethau. Gol oddi cartre hefyd. Chol be, mae'n hwyr yn y gêm. It's a 7 munud i fynd. Dyna sy'n mynd i frifo Connah. Mae sŵn cefnogwyr Kilmarnock yn dangos yr ryddhad iddyn nhw. Nhw wedi bod mewn gêm, maen nhw dal mewn gêm. Ond Burke oedd y gwaniaeth. Gath e hanner cyfle i'r gydio. A fe enillodd y gic o'r smotyn. A nawr maen nhw'n synhwyro gol arall. Power yn lledu pethau. Danny Holmes yno eto. Fel magned yn denu'r bêl tuag ato. Yn darllen y symudiadau. Yn bwysig bod Connah ddim yn ildio un arall fan hyn. Byddai'n mynd i fyny i'r Alban. Wel, chi'n gwybod beth, os nhw'n ildio un arall, byddai dal angen un gol arnyn nhw. Oherwydd y goliau oedd i cael... Na, mae'n ddrwg na fi'n drysu. Anwybyddwch fi. Mae'r goliau oedd i cartre yn drysu'r sylwebydd. Dwi'n ddim yn anodd iawn. Wel, oedd hi'n hwyr gan Finley ar Harrison. Ddim o'r fler o hynny. Ond mae Harrison yn mynd i aros y lawr. Dyfyr oedd Connah yn ystyried ei lyddio hefyd. Wignall cyn y gic o'r smotyn yna. Wilds yn codi. Dadlen parhau, Stuart Finley a Mike Wilds. A mae Wilds yn mynd i gael cerdyn melyn, dwi'n credu. Ddim mynd yn edrych tuag at y dyfarnwr. Pum munud i fynd o'r 90 munud. Mae'n gyfartal 1-1. Connah yn mynd ar y blaen, gol i'w roed i hun gan Greg Taylor. A wedyn ni cic o'r smotyn, Eamon Brofi yn dod â Kilmarnock yn gyfartal. Ac yn newid y darlun yn llwyr, dyna sy'n digwydd. Nid yn unig
o'r gêm yn gyfartal, a maen nhw wedi cael gol oddi cartre hefyd. Dyna the ffactor wrth i Met Caerdydd fynd allan wythnos diwetha. 2 gol o'r un dros y 2 gêm neb yn progres ni dy corn o Luxembourg. Ond yn colli ar reol y goliau oddi cartre. Digon amser i fynd yn y gêm yma. Bydd Connah'n mentro'r Alban wythnos nesaf i Rugby Park. Wel eto mae Finley yn ymuno ar ymosod fel mae wedi gwneud drwy'r nos clyfar. Nôl at Power. Power yn ei chodi ddi at Broffi. Yr ymosodwr mae wedi sgorio'r smotyn. Yn ei chosi problemau. Mae Disney yno i stopio'r stori yna. Eto ni'n gael tîm o uwch Cynghrair yr Alban. Cael pob math o broblemau yn erbyn Connah. Mae nhw'n heiddi gol, mae nhw'n heiddi bod yn gyfartal, falle bod nhw'n heiddi bod ar y blaen, ond ar ran y meddiant. Ond dyn nhw'n wedi chwalu Connah, dyn nhw'n wedi bod yn taro'r targed yn gyson, bell o fod. Cych chi yn teimlo oedd Connah di eistedd yn ôl, dal i tir a cipio'r gol, ond nhw bron di chwarae ddim berffaith. A'r digwyddiad na, hanner cyfle i Burke yr ergyd, y bel yn gwyro. A wedyn Burke yn disgyn. Callum Roberts wedi cael gêm gampus. Wedi ildio'r gicwr smotyn. Horan yn clyrio, taro Callum Morris. Mae Disney wedi gwneud yn dda i reoli hon. Bas yn edrych am Bakari. Dyn nhw wedi llwyddo rhyddhau Bakari. Na Pool ar rasgell arall. I achosi problemau i Killy. Oedd Disney yn sefyll yn stond. A hynny'n golygu bod yna gyfle i Kilty gyrraedd yna gynta. A ddim drosedd yn ôl y dyfarnwr o Wlad Belg. Nath e ddim meddwl dwywaith cyn rhoi'r gicwr smotyn yn y dyfarnwr. Burke yn disgyn. Eamon Broffi yn taro. Os yna un cyfle arall i Connah. O, dim ond un, maen nhw wedi cael drwy'r gêm. Fod yn holl onest, y gol i'w rwyd i hun oedd yna. Yn pwy o wyr. Stephen O'Donnell i Kilmarnock. Y clwb o'r Alban ar chwaraewr iseldiroedd Mohamed El Macrini yn achosi problemau. Cipolwg fach o'r hyn sydd gan y gŵr yma i'w gynnig. Pool yn disgyn. Ddim yn drosedd gan Power yn ôl y dyfarnwr. Dicker. Finley eto o'r cefn. Yn benderfynol i ymuno ar ymosod. Wedi gwneud hyn drwy'r nos. Ond mae Danny Holmes wedi gwneud hynny drwy'r nos. Camu i mewn ar yr eiliad ola. Stopio'r bygythiad. Caer drws yn glep. O'Donnell i Kilmarnock. Mi oedd na wthiad. O bosib. Ond yn syth drwodd at bras yr athi. James Owen wrth mewn o'r cefn. Yn syth mewn i Gary Dicker. Bydd yna goesau blinedig mas na o ran chwaraewyr Connah, byddech chi'n tybio. Nos yn dda o waith. O, mae hwnna'n mynd syth drwodd dros ben pawb gan bras. Mike Wild ddim yn mynd i fod yn dilyn hwnna. Munud i fynd. Yn i weld faint fydd yn cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 90. Chris Burke, un o ser Kilmarnock, Fawr o Syndod, Rangers, Caerdydd. 2 gol i'r Alban. Burke yn gyfforddus ar gau pêl-droed wedyn ni. Stuart Finley eto. Ceisio creu reit ar y diwedd. Mae drodd i Burke. Cyfle hwyr i Kilmarnock. Chris Burke. Connah yn clyrio. Disney oedd nôl. Nawr maen nhw dan bwysau. O'Donnell. Burke. Kilmarnock yn synhwyro. Bod na flinder a bod na gyfle hwyr. Mike Wild yn gwneud digon. Tackle dda gan Wild. Nôl y dawi. Horan. At Bakari. Pidwch colli'r meddiant fan hyn. Nomadied. Dyna mae Bakari di gwneud. Yn union beth o ddim angen gwneud. Danny Harrison. A'i droed i mewn. El Macrini. At Dicker.
Kelly yn ceisio lladd y gêm a reit ar y diwedd. Broadfoot ymlaen ar bas ar hediad gan Power. O'Donnell yn opsiwn, Power dal yno, O'Donnell, y crysau glas a gwyn, yn cyrraedd y cwt Cosby, ennill kick gornel, Callum Morris ar lawr. 2 funud wedi cael ei ychwanegu, a ni mewn i'r 2 funud ychwanegol na. Bwysig bod Connah yn dal i tir nawr, ddim yn ildio, 1-1. Chris Burke, O'Donnell, y capten, Dicker yn ôl mewn i'r canol. Poole at El Macrini, Macrini'n ceisio creu Kilty at Burke. Maen nhw'n cywio yn y canol am y Callum Roberts. Yn y fan ar lle i rwystro y croesiad. Wel, mae'n ddiweddglo dramatig, 1-1. Ni yn yr amser sy'n cael ei ychwanegu i'r 90. Chris Burke. Enillodd e'r gic o'r smotyn. Yw'n gallu creu yn hwyr am y Finley wedi taro. Yr amddiffyn o'r canol sydd i ymuno ym mhob ymosodiad. Stuart Finley. Y peniad perffaith ar yr eiliad berffaith i sicrhau'r fuddigoliaeth i Kilmarnock yn y rhyl. O'n i bod wrthi drwy'r nos yn camu o'r cefn. A mae wedi cael ei wobr. Kick gornel Burke. Finley'n penio. Mae wedi bod yn frwydr bersonol rhyngddo fe a Mike Wild drwy gydol y nos. Finley sydd i ennill y frwydr. Kilmarnock sydd i ennill y cymal cyntaf. Hwyr, hwyr, hwyr. 2 gôl oedd i cartre hefyd i Kilmarnock. Mae'n angen i Connah fynd yna. Ac ennill yr ornest. Hynny yn golygu sgorio 2. Y chwiban ola yn arwydd i gefnogwyr Kilmarnock. Ddechrau dathlu. Mae chwaraewyr nhw'n mynd at y cefnogwyr. Wrth i bodd y fuddigoliaeth o 2 gôl i 1. O bosib yn greulon o ran Connah. Ond Kilmarnock, y clwb yn drydydd yn uwch gyngor yr Alban. Ond di mwynhau'r meddiant drwy gydol y gêm. Bod Connah di bod yn ddisgybniedig yn dal i tir. Wedi ildio 2 gôl hwyr. A fai mor bwysig bydd hynny. Yr olwg ola ar gefnogwyr Kilmarnock. Yn ôl yn Ewrop, yn tro cynta ers 19 mlynedd. Gêm gystadleuol cynta i'r reolwr newydd nhw. Yr Eidalwr, Angelo Alessio. A nhw sydd wedi mynd â hi. Sgôr terfynol yng nghanol sŵn yr Albanwyr. Connah 1. Kilmarnock 2. Diolch yn fawr iawn am ymuno â ni.